Ko e sino tuli kami, ko e matāpule. ʻIkai fakalahi ʻa Sisi ka Ko ia. Mālō Sisi. Ko e manatuʻi, ko maua ʻoku tapu ke matau pātū. ʻIkai ka ko e tau pātū mo he maʻu. ʻApai na kei tuʻu. ʻI tuʻu e ko e lea, lea. Ko e faʻahinga tūkunga ʻi ʻolunga ʻi ʻaho ia. Lea mo. ʻI tātalanoa he. ʻIkai ke lava ke fuki ʻa tangataʻeiki ke fai ko e fai lotu. ʻOsi pē ia, pea ke toe. Fakamālō mai ke koe. ʻIkai pea ko e ʻosiʻanga loto fale ko e mo leʻo. Ko e leʻo. Te ʻasi ha leʻo kehe ia pea ke hoa ia. Ke mate ʻoku laivi foki e meʻa sio maʻamaʻa he ʻaho, he ʻaho. ʻO ko e fai. ʻOku ke ʻilo. ʻIka. Ko e. Pea te ke fani kakato mafua ki ai. Mafua ko e ka sa. Ko e. ʻOsi. ʻEne pē tama mo e pē ʻanai mo se fai lotu pea ke fakaʻosi ai pē ʻetau meʻa mafua. Ko e lilo kava ena mafua ʻi Tatane. Ei. I know you guys are not talking because the live is on. But you can talk, it's okay. Johnny. Thank you, Betty. Betty did all the cooking. Yeah, I did all the cooking. Thank you, Sean, for sitting down. Go ahead, go ahead. Thank you, girls. Wait, am I sweating? Mālie, ʻApikalesiʻi. Thank you, Abby. William. Whoa. What did you cook? What did you cook, William? Mau poa. Mau hui pulu. Vili lahi. Vili siʻi. Noveki. Hey, Noveki, say hi to everyone. Say hi to your dad. Hello, everybody. Yes. Hello, hello, hello. Hello. Tennessee. Ko Sila Pelua eni. Ko Sila Pelua ē, pea ko Mafua. Mālō e fānau Hawaii. Alright, that's a lot of food. ʻOsi? ʻOsi. ʻOsi, ʻosi, ʻosi. Lava. Mo kai mo tō. You guys, what Mālō, mālō. Lava lelei. Thank you, family. Thank you, Sia. Lava. Oh, you got it? Oh, thanks, sorry. I gotta go take the... Sure. Sure. That's you. Put it in the Wait, why does he still have gloves? Why do you have gloves? Ko e fika ua ta fakatou. Leka just arrived. Hello. Then we got some. I have some. Nada, ʻi kolo. Just go put gloves on and then set him. Yeah, he just sat down and he's like, "The perimeter." I was looking just in case. Oh, you're back up. Huh? Let me see. Why don't you put it in that tray? Get on the phone. Yeah, so I can stand with it by the door and you just... I don't know. Oh, you guys can see the video. It's still being cooked. Oh, my abs. Who was that photography lady? She was it. You see, she put up all the photos. Yes. Can this, like, table fit like this through that side? To just carry it? Like the whole table with Only in Hawaii, like in America. Hi. See? It's not broken. I'm pretty sure we're using that. Nana. ʻIo. Is that your child? Who do we have here? Oh, yeah. Sivi. Sivi Junior. Sivi Junior. Say hello. He's got lashes like you. He's so cute. He's so cute. Thank you. Sīsū ko Sīsū ko e makatuʻu, fakamalu kiate au. ʻOku ou hela ʻi he hala, ko e potu lava, ko e potu afaʻeni, ʻikai ha ʻakau lelei, ko e koto makama, ʻikai ha mālōlō. ʻOku ou tuku pē ki mui, ʻe te meʻa na mei maluʻi, ko e pame ʻo e nimi, siʻa kau ʻo e fiti, ni kuo mole ʻa e kakai, naʻa ku fafanga ai toe pē ʻa e ʻAfiona, ko e maka lauikuonga. Lau pē he palōfisai, ʻe ʻi ai hono kalahi, ʻo poaki e toa, ʻofa, fakamalu mei he lama loko, ʻo ʻiloʻi ʻi heʻete mei pani, ʻe hoku ʻatamai, ʻo ke ʻungatekia, ʻo ka ʻofa he makani, ʻi heʻene fakafalemahi, ʻe au malu ai he lama, ʻe angi ʻa e afā, ʻe ʻoe nui he vai ʻoku tafe ʻi fā. Sīsū ē, ʻe nofo maʻu ʻi he malu pē ʻa. Mālō, mālō, Hiva. ʻI he kei tau pē ʻa Sīsū ʻi hono kolosi, ʻo feinga pani e fua mo e taʻataʻa, ke fiefia ʻa māmani kotoa, kuo lava ʻa e huhuʻi. Naʻe fai ʻe Sīsū Kalaisi. ʻA ia kuo taʻi. ʻA ia kuo taʻi. ʻA e faʻahinga naʻe paki he mate, mo e malaʻia taʻengata. Pea hangē naʻa ku toʻo ki he ʻakau, naʻe tautau ai ʻa Sīsū ʻi he tuʻia. Ke fiefia māmani kotoa, kuo lava ʻa e huhuʻi. Naʻe fai ʻe Sīsū Kalaisi. ʻA ia kuo taʻi. ʻA ia kuo taʻi. ʻA e faʻahinga naʻe paki he mate, mo e malaʻia taʻengata. Pea kilokilohi ʻo ia kiate au, ʻo ʻiloʻi ʻikai ngalo ʻa e mata ko ia. Ke fiefia māmani kotoa, kuo lava ʻa e huhuʻi. Naʻe fai ʻe Sīsū Kalaisi. ʻA ia kuo taʻi. ʻA ia kuo taʻi. ʻA e faʻahinga naʻe paki he mate, mo e malaʻia taʻengata. Hangē naʻe ʻiate au hono tāmateʻi, ka naʻe ʻikai siʻi lea, ka naʻe ʻasi mai. ʻE fiefia māmani kotoa, kuo lava ʻa siasi, kae ʻumaʻā e fāmili. ʻA e tau aʻu mai ki he efiafi eni hono ua, ʻa e hili ʻa e fakahekeheka ʻa e fakaʻeiki ki hono fale kelekele. Tau hiva pē muʻa e himi ko eni, hili pē ko ia te u lau ha folofola, kae pehē mo ha kiʻi tokoni, kae mo ʻetau tali lotu, pea mo ʻetau himi, tau toki fononga ai he tolonga e polokalama ʻo e efiafi ko eni. 232 e himi, 232. Ke tau fakafetaʻi ki hotau ʻOtua, ʻi he loto lelei ʻi heʻene ʻofa. He ʻoku tau kei moʻui ʻo hoko ke tau foʻou. Ke tau fakafetaʻi ki hotau ʻOtua, ʻi he loto lelei ʻi heʻene ʻofa. He ʻoku tau kei moʻui ʻo hoko ki heʻetau foʻou, ʻo hoko ki heʻetau foʻou. Ko e ʻakau kovi ʻa kitautolu, pea fua kovi ko e angahala. Moʻoni ʻaupito. ʻE tonu ke tau mate, pea laku ki he afi. Ko e ʻakau kovi ʻa kitautolu, pea fua kovi ko e angahala. ʻE tonu ke tau mate, pea laku ki he afi, pea laku ki he afi. Naʻe hufekina ʻe he tauhi ngoue ʻa e ngaahi ʻakau naʻe taʻefua. Moʻoni. Tuku ai pē ʻi he taʻu ni pea tau fetuku ki ai. Naʻe hufekina ʻe he tauhi ngoue ʻa e ngaahi ʻakau naʻe taʻefua. Tuku ai pē ʻi he taʻu ni pea tau fetuku ki ai, pea tau fetuku ki ai. Fakaʻosi, Sīsū, fakafetaʻi hoʻo hufekina ʻa e tuʻutāmaki ki homau ʻOtua. Ko ia kuo mau lava ʻo hoko ke tau foʻou. Sīsū, fakafetaʻi hoʻo hufekina ʻa e tuʻutāmaki ki homau ʻOtua. Ko ia kuo mau lava ʻo hoko ki heʻetau foʻou, ʻo hoko ki heʻetau foʻou. Lau haʻatau folofola pea mei he Fuakava Motuʻa, tohi ʻa e ngaahi Saame, pea ko e 29. Saame 29, ko e Saame ʻa Tēvita, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea: Tuku kia Sihova hako ʻEla, tuku kia Sihova ʻa e kolōlia mo e mālohinga. Tuku kia Sihova ʻa e kolōlia hono huafa. Hū kia Sihova ʻi he teunga tapuhā. Ko e leʻo ʻo Sihova ʻa e ngaahi funga vai na, ko ʻEla langilangi ʻoku mana. Ko Sihova ʻa e funga vai kāfakafa. Ko e leʻo ʻo Sihova ʻoku haaki mai, ko e leʻo ʻo Sihova ʻoku fakangengei. Ko e leʻo ʻo Sihova ʻoku laiki e ngaahi sita, ʻio, ʻoku laiki e ngaahi sita ʻo Lepanoni ʻe Sihova. Pea ʻoku ne fakahopo kinautolu ʻo hangē ha kafi, ʻa Lepanoni mo Silioni ʻo hangē ha pulufaloi mui. Ko e leʻo ʻo Sihova ʻoku fahi mai ʻa e uloʻi afi. Ko e leʻo ʻo Sihova ē ʻoku ne lolo ʻa e toafa. Ko e toafa ʻo Kētesi ʻoku lolo ʻe Sihova. Ko e leʻo ʻo Sihova ʻoku ne fakafāʻele e fanga tia naʻa ne tolu ʻi he vaotātā. Naʻe ʻi hono temipale ʻoku haaki mai kātoa kolōlia. Naʻe ʻi hono taloni ʻa Sihova ʻi he lōmaki. Pea ko Sihova ʻoku ʻAfiona ni ko e Tuʻi lauʻitāniti. Ko Sihova te ne foaki ivi ki hono kakai. Ko Sihova te ne ʻatu ki hono kakai ʻa e melino mo honau tāpuaki. Fakafetaʻi. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Tapu pē ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu ki hono potu toputapu ni, ʻafio ʻa e ʻOtua he lotolotonga hono kakai. Fakatulou ki he ʻapi ko Lakaatu. Tapu ki he fahu. Mālō siʻi kei hauʻatea, fakalāngilangi e fakaʻeiki. Neongo kuo fakahekeheka e folau ʻa e tangata ki hono fale kelekele. Fakatapu atu ki he tangataʻeiki faifekau, ʻapi ko Filipai, ʻapi ko Toetuʻumonūʻia, ngaahi Mafua Ola. Fakatapu ki hono setuata lahi, kae ʻumaʻā e setuata e ʻapi ko Kaukauola. Fakatapu foki ki he tangataʻeiki, ki he taʻahine faifekau pea mei Fonua Lahi. Tau kaungā kau fakataha ʻi he fakaʻeiki mo hono ngaahi fatongia. Fakatapu atu kia Maʻukakala, kae ʻumaʻā siʻi kau folau kotoa pē, tau kau fakataha mei he fakatonga. Kae ʻumaʻā kimoutolu kotoa pē, siʻi ngaahi fāmili, tau kau fakataha he ʻaho ko eni, mou meʻa mai, pea mei Fonua Lahi, pea mei Nuʻusila, mei ngaahi siteiti kehekehe ʻo e fonua ni, tau kau fakataha, pea tau kau fakataha. ʻEtau aʻu mai he efiafi ni, ʻetau fakamoʻoni ki he efiafi hono ua eni, ʻa e pulia atu ʻa e tangata ko eni, ia ki he loto fale ʻo e fāmili. ʻOatu ai pē mo e fakatapu kiate kimoutolu kotoa pē, Mafua Ika Taʻani, kae ʻumaʻā loto fale ʻo Lātūhoi, pehē ki siʻi Vaimoana, pehē ki siʻi ʻOfa, kae ʻumaʻā e kiʻi fānau kotoa pē. Pehē kiate koe, fakamolemoleʻi ange ʻa e motuʻa ni. Fakafofonga atu pē ʻa e tangataʻeiki faifekau, pea mo Mafua Ola. Fakahoko ʻetau fakafāmili ʻo e efiafi, pe ko e pō hono ua eni, ʻo e fakahekeheka ʻo siʻi Tulikaki Kivaiola Lātūhoi. Hangē kotoa pē ko e folofola kuo fai hono tuku ʻi hotau lotolotonga. Tuku pē muʻa ia ke hūmaki atu ia fakataha pea mo e ngaahi akonaki, mo e ngaahi folofola, ʻa e ngaahi misa, ʻa e ngaahi houa lotu faka-Kalisitiane kotoa pē naʻe fai ʻi he ngaahi fungavaka naʻa tau ʻi ai ʻi he ʻaho ni. Pea mou meʻa mai mei ai pea mau ʻi heni ke talitali kitautolu, tuku muʻa ke tānaki atu ʻa e laulau taʻanga, ʻa e fatu taʻanga ko eni ʻi he ʻaho ni, fekauʻaki pea mo e lāngilangi ʻo Sihova. Kuo tau situʻa pea mei he ʻaho, pea mo hono ngaahi fatongia. Pea ʻoku ou tui ʻoku tau aʻu mai pē eni ki ha taimi tonu ke tau fai pē ʻetau lotu, neongo kuo kamata ke matafi ʻa e kāupoʻuli pea mo e loa naʻe fakaʻafuʻafu he fononga ʻa e fāmili, he loto fale uitou, mo e kiʻi fānau. Ka ko e hoko atu eni ʻa e fononga kuo pau pē ke fakaangaanga foʻou ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē, fakaangaanga foʻou ʻa e anga e huʻunga ʻa kinautolu naʻe fai tuʻutuʻuni, ʻa e ngaahi sea, ʻa e ngaahi sū ke tui, mo e ngaahi fatongia ke tongia he fāmili. Pea fakafetaʻi, ke meʻa mai ai e faifekau mei he ʻapi ko Filipai, kae ʻumaʻā e fekau fakataha pea mo e siasi, ke kaungā kau fakataha pea mo e fāmili, ke tau kaungā kau fakataha, kei tuʻu pē ʻa e fakalotolahi pea mo e poupou ki he loto fale ʻo e fāmili, ki he huafa māʻoniʻoni, ʻa e kei pule taʻeleʻeia pē ʻa Sihova ʻi heʻene meʻa kotoa pē. Tau fanongo hake pē ki he folofola ʻo e ʻaho ni, Saame 29. Fakamamafa e Saame ni ki he ongo meʻa lalahi ʻe ua. ʻUluaki ko e pau kia kitautolu, ʻilonga ha meʻa moʻui, ʻilonga he tokotaha kotoa pē, ke ne hiki ʻa e kolōlia pea mo e fakafetaʻi ʻo Sihova. ʻO tatau ai pē pe ko e hā e tūkunga e hala fononga, pe te tau masiva, pe te tau fiekaia, pe te tau ongoʻi kuo tau tuʻuhekina, te tau ongoʻi kuo tau lōmekina he hala fononga. Ko e moʻui pea mo e ui pea mo e uki ʻo e Kalisitiane ia, kuo pau ke tau hua ha fakafetaʻi mo ha tuku kolōlia ki he ngāue naʻe fai ʻe Sihova maʻa kitautolu, ʻene kelesi faifio, ʻa e ngaahi kelesi tōmuʻa, ʻa e ngaahi kelesi mo e ngaahi tāpuaki ʻa e ʻOtua, ʻoku tau anuanu ai ʻetau moʻui. Pea ʻikai ke lava ʻe he mate ia, pea ʻikai ke lava ha meʻa ia he māmani ko eni ke ne hanga ʻo fakamatala e ngaahi tāpuaki ʻa e ʻOtua ʻoku tau ʻinasi kotoa ai. Pea ʻoku ou tui ke meʻa mai pē mei hena, ʻoku ou fokoutua atu heni, ke tau lava pē ʻo fakalaulauloto, talanoa loto pē ʻi hotau laumālie. ʻA koe mo hoʻo kiʻi fāmili, mo e ui ʻa e ʻEiki, mo e fatongia kiate koe, Tauhi e fāmili, ngaahi fungavaka ʻa e siasi, ngaahi meʻa kotoa pē ke meaʻi pē pea ʻoku laveʻi ʻa e ngaahi tāpuaki ʻo e feohi pea mo e ʻEiki ʻi heʻetau anga ʻetau hala fononga ʻi māmani ko eni. ʻIkai ke ngata ai, meʻa holo fakaʻosi mei he Saame 29 ʻo e ʻaho ni, talanoa e Saame ʻoku ne hanga ʻo fakaheʻaki meimei ke tuʻo 18 ʻapē ʻa ʻene fakamatala ki he leʻo ʻo Sihova. Ki he leʻo ʻo Sihova. Ko e leʻo ʻo Sihova ʻoku ne lea mai mei he lotolotonga ʻo e afā. Ko e leʻo eni ʻo Sihova eni naʻa ne fokotuʻu ʻa e langi pea mo māmani. Ko e leʻo eni ʻo Sihova eni naʻa ne fekau ʻa ʻEpalahame ke ne fononga he toafa ʻo ʻikai ʻilo e hala ia pea mo e taumuʻa. Ko e leʻo eni ʻo Sihova eni naʻa ne fekau ʻa Sēkope ke ne tokoto ʻi he motu maka ʻo Penieli, tā ko e matapā ia ʻo Sihova. Ko e leʻo eni ʻo Sihova naʻa ne ui ʻa e kau palōfita. Ko e leʻo eni ʻo Sihova naʻe ngali ke lotosiʻi ʻa Mōsese ʻi he teu ʻene hū ki ʻIsipite. Ka talaange ʻe he ʻOtua, ʻalu mo ko au, ko au ai pē. Ko e leʻo ia ʻo Sihova. Leʻo eni ʻo Sihova naʻe fononga pea mo e taimi naʻe holoki mo hono toe langa e temipale naʻe fai ʻe Solomone. Ko e leʻo ia ʻo Sihova. Fakafetaʻi. Ko e leʻo ia ʻo Sihova eni naʻe ʻofongi mai mei he kuonga ʻo e Fuakava Foʻou. Talamai ʻa e hiva ʻa e fānau, Hosana, Hosana ki he hako ʻo Tēvita. ʻA ena ʻoku ne fononga mai, ʻi heʻene fononga mai ʻi ha ʻasi. Naʻe ʻikai ke ʻamanaki ʻa māmani ke ne hoko mai ʻi ha fanga hoosi, fanga fakatapu, ko e ʻuhinga ko ha fakakautau. Pe ne hoko mai ʻi ha fale ʻo ha tuʻi, pe ne hoko mai ʻi ha pule māfimafi. Ka naʻa ne fononga ʻi ha ʻasi. Ko e fakamatala ia ʻo e melino. Fakamatala ia ʻo e melino ʻoku uho ʻi he ʻofa. Pea ko e leʻo ia ʻo Sihova naʻe hake ki he funga ʻo e kolosi. Foaki hono taʻataʻa pea mo hono sino. Ke lave ai, pea ʻo lave ai. Tau ʻinasi ai he moʻui ʻa e tangata. Tau ʻaluʻalu ʻi mala pea ko e tau tau ki monū. Ko e ʻuhinga pē ko e leʻo ʻo Sihova. ʻOku ou tui ko e fononga ia ʻoku fai mai he Mafua Ola. Faifekau, Setuata Lahi, kae ʻumaʻā siʻi ngaahi faʻē ko eni. Fai ai pē fakalotolahi mo e fakamanatu ki he loto fale ʻo Lātūhoi, Mafua ʻi Kataʻane, kae ʻumaʻā siʻi Maʻukakala, kae ʻumaʻā e fanga tuongaʻane mo e fāmili kotoa pē. Fakalotolahi mo e fakamanatu kiate kitautolu ʻa e leʻo ʻo Sihova. Ko e leʻo ko Sihova ko ia ko Sīsū Kalaisi. Ko ia e nonga mo e fiemālie. Ko ia e melino, ko ia e ʻofa, ko ia e tau tau ki ai ʻetau ngaahi meʻa kotoa. ʻI he leʻo ʻo Sihova, ko e ʻEiki ia ko Sīsū Kalaisi. Fakalotolahi siʻi faifekau ne lava mai mei Fonua Lahi, kae ʻumaʻā e ngaahi fāmili kotoa mou meʻa mai. Toe pē ʻetau efiafi taha pongipongi pea kakato siʻono pō tolu. Ka tau fononga takitaha foki, hanga hake ki hanga hake, hanga hifo ki hanga hifo. Kakato ʻa e ngaahi fatongia kuo ui maʻa kitautolu ʻe he ʻEiki. ʻOua naʻa ngalo e leʻo ʻo Sihova. ʻA ia ʻoku tau fononga mo ia, pea ʻauhi ʻaki ʻa e fuʻu hala fononga ni, ke tau aʻusia ʻa ʻitāniti ʻoku tau fononga ki ai. Fakafofonga atu ʻa e faifekau, ʻe kei fakalotolahi ai pē siʻi Vaimoana, kae ʻumaʻā siʻi Moteʻofa, pehē kia Mele, pehē kia siʻi Viliami, kae ʻumaʻā siʻi Nikola Lamatau, siʻi Potu Kunieiai, pehē foki kia Sione Moeakiola, pehē kia Seineva, siʻi Sēmisi, kae pehē foki kia Vuna, kae ʻumaʻā e kiʻi fanga mokopuna. Fakalotolahi he hala fononga. Ke mau mātuku kimautolu. ʻE foki ʻa e fononga pea ʻe foki ʻa e fāmili. Ka te mou fakataha mai kei tuʻu fakataha. Hangē ko e talanoa ʻa e Saame, ko e leʻo ʻo Sihova ʻoku ne fahi mai ʻa niuloʻi afi. Ka ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia he māmani ko eni te ne lava taʻofi ʻa e ngeia, ʻa e leʻo ko ia, ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ia. Ko ia te ne hoko atu e tataki ʻa e fononga ʻa e fāmili. Ke ulo ʻa e maama hangē ko e lea ki ai ʻa e fatu taʻanga, malu ʻaki mai ha ʻao, ʻoua pē te tau tuʻatamaki. Faifai pē pea tō. Tā ko e fuʻu poto tāpuaki. Mau ʻamanaki ʻe ulo ʻa e maama he loto fale ʻapi ko Lakatu. ʻE ulo e laʻā fakamatelie, ʻe mateka e kaupoʻuli kae hopo e laʻā fakamatelie. Ko e leʻo ko ia, ko e leʻo ia ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fakafetaʻi. Fakalotolahi ai pē siʻi Setuata Lahi, kae ʻumaʻā e Setuata Kaukauola, kae ʻumaʻā siʻi kau fefine, kae ʻumaʻā e toenga siasi, mo kitautolu kotoa pē ʻoku tau kau mai fakataha he ʻaho ni, ke tau kaungā fakamoʻoni, tā ko e fononga ni ia ko e hikihiki tēniti. Tau ofo ʻaki pē he pongipongi ni, tau mamata pē ki he fetukutuku ʻa e mate. Taʻeufi ʻaupito e fononga ʻa e mate hotau kuonga mo hotau ʻaho. Meʻa ke mahino, tau teuteu ʻetau ngaahi moʻui ko e ʻuhinga ko e pilikimi ʻoku tau fai, tau ʻamanaki ʻitāniti ʻoku tau fononga kotoa ki ai. Ko e te u lau pē kiʻi veesi himi hili ko ia te tau tali lotu kotoa pē. Ko e maʻu ʻa e lotu ia. Ke ala mohu ʻetau ngaahi lotu, talamai ko e hī tokolahi pea ʻe tō e tāpuaki. Tau lotu kotoa pē hifo hano ongo mo e fiemālie, tāpuaki, ʻamanaki ke hoko atu e folau e vaka ʻa e kiʻi fāmili ni. Ko ʻetau lotu ia ke tau fakahekeheka lelei kinautolu. He ko Sihova pē ʻa e kapiteni, ko ia ʻe tamai ʻiate kinautolu, ko ia ʻe husepāniti ʻiate kinautolu, ko ia ʻe kui ʻiate kinautolu, pea ko ia ʻa e Tamai Fakalangi te ne tataki siʻenau fononga. 466 e himi, 466. ʻOku ʻia Kalaisi pē ʻa e folofola moʻui. ʻIa Kalaisi ʻa e Laumālie folofola moʻui. Lea ke maama e loto, fakatupu ʻa e poto. Lea fakaofo, lea ʻoku vovo, ko e fufunga moʻui. ʻOku ʻia Kalaisi pē ʻa e folofola moʻui. Lea mai ʻa e Laumālie ʻa e folofola moʻui. Lea ke maama e loto, fakatupu e poto, lea fakaofo, lea ʻoku vovo, ko e fufunga moʻui. Lea fakaofo, lea ʻoku vovo, ko e fufunga moʻui. Pea ʻi he veesi fakaʻosi, hangē ko e fakahoa naʻe fai, tau tali lotu kotoa pē. Lotu kaveinga taha kotoa pē, tau kole ʻa e leʻo ʻo Sihova ke ne hifo mai ki he ʻapi ko Lakaatu, teuteu ke hoko atu e fononga e vaka ʻa e kiʻi fāmili ni. ʻIkai ke ngata ai, siʻi kau ai pē mo ʻetau lotu, mau ofo hake pē ʻo mau kiʻi ʻapitanga ni, siʻi kau fanongo ki siʻi fahu, meʻa e fahu, ʻe mole siʻono tuongaʻane, naʻe hiki atu ia he ʻaho ni. Siʻi kau mo ia pē heʻetau lotu teu siʻi folau atu he ʻaho Tuʻapulelulu na ki Tonga, pea tau tui, tau fakalotolahi pē hangē ko ʻetau talanoa, fetukutuku pē ʻa e mate, ka ko ʻetau fononga ko e pilikimi ia, kuo pau ai pē siʻetau fononga. Tau tali lotu kotoa pē, fakamolemole pē, pau toki kole pē ki he faifekau mei Fonua Lahi, ke ne toki fakaʻosi mai ʻetau lotu, ʻo toki fai leva ʻetau himi tuku. Kuo aʻu atu he ngaahi kakai he folofola moʻui, lau ai ki monū ha fuʻu tokolahi he folofola moʻui. Fai pē ʻa e fusi fonua, hiki kakai ki ʻolunga, lea fakaofo, lea ʻoku vovo, ko e fufunga moʻui. Kuo aʻu atu he ngaahi kakai he folofola moʻui, lau ai ki monū ha fuʻu tokolahi he folofola moʻui. Fai pē ʻa e fusi fonua, hiki kakai ki ʻolunga, lea fakaofo, lea ʻoku vovo, ko e fufunga moʻui. Lea fakaofo, lea ʻoku vovo, ko e fufunga moʻui. Lotu, pea tali mai ʻetau lotu. Folofola ʻia Sihova, Tamai fakahēvani. Mau fakafetaʻi homau laumālie, koeʻuhi ko e fakalotolahi kuo ʻomi mau fanongoa ai ʻi he pongipongi efiafi ko eni ʻe ʻOtua. ʻAloʻofa mai ʻo shine through ho maama ʻi he ngaahi tapa kotoa pē homau ngaahi loto, ʻi homau ʻātakai ʻEiki. Ke ulo ho maama, ke teke ʻa e poʻuli. He ʻikai ke ikunaʻi e poʻuli, koeʻuhi ko koe ʻoku ʻi he loto fale ko eni. Pea ko ia ʻe ʻOtua ʻoku mau fakatātā mai ʻi he loto fale ko eni, mo e kau taulaʻeiki mo ʻenau fakalotolahi ʻi he ʻaho ko eni. Ko Sātai Sihova. Teʻeki ke liua ia. Ko e ʻĀlifa pea mo e ʻŌmeka. Ko e kamataʻanga pea mo e ngataʻanga. Ko hai te u teteki ki ai? He ko Sihova pē, ko ia pē te ne teuteu e meʻa kotoa. Pea ko ia ʻOtua ʻoku mau fakataha ʻi he loto fale ko eni, laka atu ke mau loto ʻOtua. We already have the tools ke fai ʻemau fononga. Ko e ʻomi e kau taulaʻeiki ʻa e fakalotolahi ni, koeʻuhi ʻe mātuku ʻa e ʻapitanga ni. Ka ko e meʻa eni ke tuʻu pau ʻenau loto mo ʻenau fakakaukau mo ʻenau tokanga. Ko ʻImanuela, I am with you. ʻI he feituʻu mo e tapa kotoa pē ʻoku ke ʻi ai. Ko e fakamanatu pē kiate kimautolu fāmili mo e kāinga kotoa mau fakatahataha mai he loto fale ko eni. Ko hai au ʻe ʻOtua, kae fakafetaʻi koeʻuhi ho meʻangāue. It's not what you can do for us, ka ko hai kimautolu. Ha meʻa te mau lava fai ke fakalāngilangiʻi ʻaki ʻa e ʻAfiona. Mau loto fale, mau sio takitaha, moʻui fakafoʻituitui, moʻui fakakātoa, ʻa e tāpuaki mo e mohu kelesi kuo ke fai maʻa kimautolu kotoa. Ko hai te ne lava faʻa ʻau? Neongo ko mau fakataha mai koeʻuhi ko e peau. Ka mau toe fakafetaʻi ʻOtua. Koeʻuhi ko e moʻui ko mau fakatahataha mai ai. ʻIkai ko ha mole ʻaupito, ka ko e tānaki with you, celebrating with you, mo kinautolu ʻoku nau muʻa atu ē. Ko e mau fakaʻamu ia. Ho ngaahi founga ʻofa, ho ngaahi founga meesi, founga kelesi. Ke ʻinasi ai mau kaungā fononga, ho ngaahi founga ʻa koe ʻOtua. Ke ulo ʻi heʻemau moʻui, pea ulo, ke ʻai fakafetaʻi homau laumālie koeʻuhi ko ʻomi ʻa e ngaahi fatongia, ngaahi lakanga pe hā fua. Ke teuteu ʻaki ʻemau ngaahi moʻui ʻi loto pea mo tuʻa. ʻOua naʻa muʻomuʻa ngutu pē. Kae hāsino ʻemau tōʻonga moʻui. ʻE ʻOtua, ʻoku mau kole hake, ʻoua muʻa naʻa ke liʻaki kimautolu ke fai ʻemau ngaahi loto. Kae tuku ke fai maʻu pē ho finangalo. Mau ʻomi ē, mau fanongo ē ho akonaki kuo ʻomi he faifekau maʻa kimautolu. Pea mau sio, ngaahi talanoa, ngaahi fakamoʻoni, mei muʻa ke mau manatuʻi. Ko koe pē Sihova ʻa e kamata ʻo aʻu mai ki he ʻaho. Neongo e felekeu ʻa e ngaahi meʻa kuo mau fetakai ai. Toʻo ʻemau tokanga meiate koe, kae ʻEiki ʻoku mau kole hake, ʻoua muʻa liʻaki kimautolu. Ka mau laka atu. Laka atu ʻi he loto toʻa. Pea ko ia ʻe ʻOtua, mau hapai atu ʻemau ngaahi kavenga lotu kiate koe, he ko koe pē ʻOtua. Fakaaʻu e meʻa kotoa. Mau kole hake ke tāpuaki mai. Tāpuaki pea ke tāpuaki pea ke fakamonūʻiaʻi mai ʻOtua. Siʻi ngaahi faʻē, kae ʻumaʻā siʻi ngaahi tamai. Siʻi kāinga lotu, faifekau. Pea mo kimautolu ʻemau fānau ʻe ʻOtua. Mau kole ʻa e ngaahi meʻa ni ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Fakamoʻui ʻo māmani. ʻĒmeni. 596 e himi, 596. Sīsū, ʻafeitaulalo ʻe siʻoku pilikimi heni, ʻo mau kapiteni koe he kumi ʻa e fonua lelei. Afe mai ʻo nofo maʻu, kae ʻoua pē ke fakaaʻu. Sīsū, ʻafeitaulalo ʻe Sīsū, ko homau fakaaʻu, ke toutou fai homau eni. Tuku ke mau ongoʻi maʻu ʻa e mana he fonua lelei. Kae langa ʻemau fakaʻamu, ʻafē te u aʻu, ʻafē te u aʻu. Sīsū, ko homau fakaaʻu, ke toutou fai homau eni. Tuku ke mau ongoʻi maʻu ʻa e mana he fonua lelei. ʻIa ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e Tamai, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke nofo ʻi ai he fahu, mafua ʻi Tataʻani, loto fale ʻo Lātūhoi, kae ʻumaʻā e faifekau mo e siasi mo kimautolu kotoa pē, ʻi he ʻaho ni fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō. Kole pē ke u fakamalumalu atu ngaahi tala fakatapu kotoa pē naʻe kamata atu ke tau feohi mei he ʻaho naʻe tali ai e kafi hono ui ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. ʻA e hikihiki tō pē ʻa e nonga mo e fiemālie ʻi hoʻomou toutou ʻaʻahi mai faifekau. ʻa e loto fale ʻo Uitou, ki he fānau. Fakatapu atu ki he taki kau pule ʻo e Tolungofua, ki he Fuata, ki he faifekau, ko na fatongia ʻo e ʻaho ko eni. Fakatapu atu ki he faifekau mei ʻAmelika, lava mai ʻetau kau vaka ʻo fakataha ʻi he ʻaho ko eni. Faifekau, kapau ʻe hā kiate au, mou foki mai. Fakanonga, ka fakafiemālie, taimi kotoa pē. Ko hono ko e ʻaho ni, Paula, ko e pē ko e taha ʻe taha. Ka ko ʻeku kole, ʻoua naʻa ngata hē. Mau masiva he koloa ʻa māmani ko eni. Koloa mo mai mo ia, koloa ia mahuʻinga. Ko ia ʻoku ou fakamālō atu ki he Tolungofua, ko hoʻomou toutou ʻaʻahi mai ʻa e loto fale. Masiva ko eni. Ka tapu eni ke fahu. Mo kimoutolu kotoa pē ʻoku totonu ke aʻu atu pē ʻa e fakamālō. Ka tapu malaʻe eni ki he fanga tokoua Moana. Naʻa ku tafaʻaki he meʻa ko e fatongia mamafa. Ka tapu eni kia fanga tuongaʻane. Maʻu ka te ke toe ʻa e fanga tokoua. Fakamālō. Mou mai lele ki mou toe lau, toe ō mai ki fāmili pē taha. Ko e ʻuhinga ia kiate au ia. Eni. Ko e ʻuhinga. Faifekau, vale mo tuo ke fakamālō ia mo tuo. ʻIo. Māfana maʻu pē hoku loto. Ke tuʻa tau ku ʻi he loto fale ni. Tohi ʻo mo fakapotoʻi. Ka tau mo e hā kiate kimautolu, ka te ke tau mo toe ngā fānau. Ulu atu e koloa ia. Naʻa mou fotu mai mo ia. Tau toe kole ʻoua pē fakasiʻisiʻi. Naʻe ʻikai ke lahi. ʻOua naʻa ngata pē ʻetau feohi. ʻI he ʻatā pē loto fale ʻo e tau ʻi fānau. Ke mou hūfia. Faifekau. Ko e ʻoatu e fakalahi atu kiate kimoutolu. Ka te ke toe ngā fāmili, mo e tafaʻaki fāmili, ʻoatu e fakamālō kiate kimoutolu. Mou tuʻu tafaʻaki mai, lava ngaahi fatongia kotoa. Mālō. Toe pē ʻaho ʻe taha ko ia. Fakafetaʻi kiate kimoutolu, ka te ke mahino ki tuʻa. ʻIo, ʻi he siasi ko eni pē matua olaola. Pau ke ʻi ai e fatongia fakaʻosi ʻo e kapi. Mo ko mo fatongia e fānau. ʻE pau, ʻo fakamālō ai. Fakamālō ai. Ko tau ua mai ʻi siasi. ʻI meʻa ke sio mai ke ketuketu holo mei he toko toko. Ko e mālō pē tautolu ia. Ka ʻi hoʻomou fakafōtunga ʻoku fai. ʻE hau tāpuaki, ʻe hau manu. Naʻa ku fakakaukau ai he efiafi ko eni, ke tali atu pē faifekau ʻa Papi, he efiafi ni. Ka ko e ʻalu hao ia ki moʻunga. Fai fatongia. Vete. Fai fakamālō lahi kiate kimoutolu. Fāmili. Kotoa pē. Ka ke toe lau ʻa taha ʻi muʻa pē. Tau fāmili kotoa pē. Ke mou toutou fotu mai. Fai fakatoa. Ko ia ko e, ko e teuteu. Ke tokoni e teuteu he fānau. Maʻu mo e fānau, ke mou fakamālō. Ko ia pē mālō. Mālō. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi he fale kotoa. Tapu ki he faifekau mo e Siakopai. Tapu pē muʻa ke ma fakataha ke fakatapu. Ka tā mo ko e makua ʻi ka tane. Fai ʻa mālō. Mole, mole, ka ke mau hāʻele atu ʻa e fakamālōʻia. ʻA toutou fakaʻatā ʻo fai. ʻE lava mai ai mo e faifekau. Mole, mole, kuo tuku ʻe ia, pea ko e ta feʻofaʻaki ʻe motuʻa, ʻi he taʻane, ʻi he pikosia. Pea ta feohi, ʻikai pē ke ʻosi ia. ʻA e, ko e ʻofa lahi mai ki he uitou, pea ki he fānau. ʻA e fānau, ki he fāmili kotoa, mau ʻofa lahi mai kiate kimoutolu, pea ki he taimi ia, ʻe ngalo ai kimoutolu ʻi he lotu. Kimoutolu, ka tefito, ko e lotu, ka fetau, kau mau pē kimoutolu. Ko e meʻa pē ʻoku mau lava, makua, taʻane, ko e mau lotu mai pē. Lotu mai pē, ke tau lotu, lotu atu, meʻa pē ko e folofola, ʻo fai, fai te kau. Ka falala pē ke lea ki ai, ʻoku mafi ʻa e kailiua. Ka mafi ʻa e lahi. Mafi ʻa e, ko ia pea ʻoku ngata e pōpoaki ʻa e siasi, ke tau folau kotoa pē, fāmili. Ke fahu, ka fai te kau mei ʻAmelika. ʻOku ngata e talamonū ʻa e siasi. Tau māvae, māvae. Mālō. Let's go. Tau ō ke, ʻei, siʻi talitali e fei leva. Thank you, Charlie. Thank you, thank you. Finish. Nita, ha. It's finished. How many toasts have you got on there? I've got, like, three, yeah. Three? Yeah, I got three, but I'll just use only a couple 'cause, oh, and then I got the iPad as well. Oh, okay. So you're gonna go run it from home? Not sure yet. Moana, you have Dad's phone? I seen the Middle phone. Hurry up. Hey, he puts one in the hall. Yeah. Did you put one in the hall? No, I didn't. I just He puts one in the hall and he puts one in the kitchen, and then he just manages it. Controls the whole thing from there. Yeah. Johnny? There's more at the back. Sam? Get the boys to hit you, mate. Hello, my name is Opa. Oh, you're here for a while. ʻIkai tali pē ke ʻosi e fakaafe. You and the boys, you know. What is it? What's inside? And look, ʻOta is finished eating. And ʻOta is finished. Everyone had one. Yeah. Very good. Quality. Quality. Yeah, Mary. Noni. It sounds like Kuo ʻosi ena. ʻOsi Noni. Oh, yeah, my mom's birthday. Mama. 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 And another. 5K now. 5K now. Mum will get you McDonald's. Mum will get you McDonald's, all right? Yeah, you got something? That one? Sonny Burns, did you want to have a plate for that little one? Oh, really? He's gonna play. I'm gonna play. Becky. Stop. Come here, Ollie. Fila! Fila, do you want my picture? That's my favorite tree. Me too. Hey! Peanut chips, peanut chips. Renee. Smile. Wow. Wow. Yep. Come along. Here we got the walk-in to the house. Here is the living room full of people. Here's the kitchen and the bench full of people eating. Here's the local toilet. Oh, not too close. Oh, that transition though. Do it again, do it again. I'm back. What's she eating? Huh? Ramadan. Pale, stop fighting. Okay. Yeah, this is my job. What the fuck? I don't get you.